ase rieta riane nche Richard Mosoti igonkorwa amariba Boronyi sub-location na ende enkende igere riondonga bono igonde omunyaribari na ende namenyire nyaribari korwa engaki yo abakoroni barenga twarigererio amagambi awa twaroche obogambi bwa omosungu tugacha obogambi bwa Kenyatta ekero oru yachete igo tukarora ng'aki amagambi are ase emiaka eye yonsi pi nyaribari igo yarenge endonge sana bono ase engaki eye ntomanyeti ase toteneine boronge ekiagera chikomiti chiagakarosiwu na abagambi bari barengwa bakoro tichiyo ebinto biare gokorekana twaekorora na amaiso tibiyo bono rero okwamba korora ng'a ntomanyeti abagambi bario barenge goreta chikomiti chiabo barangeri kere ekenyoro bamanya gotebia ekegenderete na muna a democratic state ose rule ere Kenya twesi pi otugwenze kwenda bunge lakini twamanya konyora ng'a rumu teiyo era twakomodete twesi pi Kenya ngima tonyara gukorosia amachiko yagera twasoma twarente representative eyemo egotenena amang'ana aito obokongu bwaito twamwagira chikura ogenda ogwenete koira embirero bia Italia nande bianyorire ebigeni otoretera lakini goikera bono iga komiti teiyo gento kende nkeiyo igo tore tokirete igo binto binde mbio bikorekana bigenderete abagambi bakorumaiga baba aitire korumaiga baito abachumbe gocha nabo bagokora igo bono goto kwamba korekana ng'a obugambi obore obwo omonto oyomo nero omoriki nere chairman nero kere egento igo bono gotore tosinyire kare nkomanya twarenga abanto bakorikwa no mabaga tare koba mange at least omonto ingocha arenge orora emechandero omochumbe tari ng'ara agende kere enyomba ya omonto ase kere ase kere ekenyoro amanye kere ekero otatiga akera aretire abarai bari bonsi batenenete ebiomba ao kere ase ekero abaretire bamoe oborabu bwokomanya ng'a ngigendete ensemo eye na ensemo eria so tati oira amang'ana aywo igo nari bono atotenenerete igo goikera bono iga abaminto ndoche ng'a ntorochie ase togochibuya naki kiagerire abagaka aba bachira banyaribari tora tokorora ng'a ntwarenge torigie enchera toikaranse twebeke buya tomanye ase tokorwa na tomanye ase togochia chera aya nabang'ani igo Nchese marieta ngoro kupita misiani igo nkorwa matunwa sub-location matunwa location ase ekenyoro kia nyabori bonge bunande iga twarabera ase Kenya yaito kobwa mono buna nyaribari yaito ritang'ani oyo yarenge engima nyaribari chache na masabo chiarenge constituency yamo lakini chigatananwa ekero chiatananwa igo nroche ng'a amagenderero nachagete buya goika bono ase twaikire ase togochi goaka esabu tokorora ekegendererete buya sa chinde yachakire korekana ng'a igo ebinto ebinge igo tokong'ainwa ekero tokorotota twanyora ng'eki igo twang'ainetwe ngekero tigento ki nkeiyo bono ekero togochi koboria tonyora ng'a oyo tokoboria taiyo ekiagero yako nabo omonto arache abang'aine enchera gete iga abatebia ng'a inwe momanyeti ekiagera buna bono moiso onde nakumeti sana nkagenda esupermarket kogora ebinto nkamanya konyora ing'e nabo babegete egento kenge buna esinema gete ekworoki buna abagambi baito bakogamba yani nkaranga na obosoku naende nchokonyora abanto bagete ng'a nomonyaribari bono ore ng'a nkingigeri kegenderere igo nkarora ng'a nabo ere egento ekebe sana ekiama ebiama biarachire Kenya na ebiama ebiga goika bono iga buna narigereirie Kenya yaito onyente gochi gotenena ase amo buna bono ekiama naroche ng'a kiatwarire chinguru narekero basi gotokonya gotosukia gochi bosio Jubilee
na Jubilee yiga tusako babwatesya na nituchora barai bagotegerera ebirengere bya common mwananchi abura nyanza kinde tugusuka saa tambe kuna tutakagiriti ikiagera ki project kiimbanyete kia bangetwe narakorete gasi asekera nabetegere miaka 5 na kera kipare nyari bari cha Johnson ima ita se chakirite na se kolrite lakini akaro nanyorete nga jata ngasiru ende kyao ntana kuigura lendo manyiti ndabwati no mpaka Nairobi headquarter nyore nga yobatangase getugete iyo igoto sako kuira na magega unare kusabanga abantu baminto pare ko bike birengere liamo pamanyenga tigatobe ko monto yani ole wasi yani utagite kiro umuntu amwe ibirengere biga bikaransirwe abagaka baije baikaranse base mani babura ningi kena kitokokora nikena kitokokora ibinde biko genda busyo kwanyaranga amagenda asukirwe kibusyo kubwari bagatana kwenda kuchimaya ya bero bosoko bana se nyari bari yito nyendi ya kanyarekana tubwaterane tuichamo tokale mirimo yarekane anronsi me yake oya aguru kupito bara former councillor all of 40 people nyari bari chache kiogoro ward kala yarenge kiogoro ward bono ogambi warenga bukare taibona bole no mugusia goteba ngisinyamba na kugambwa bamureta bwati toiwana ebichana muri ono mugago bwate myaka 83 bono oborai igobo gutwara kinsagia oborai omotori bunora ariga igo bwate kinsagia na jiko yageria titina bono obugambo nyari bari chache bwatokania ndi bwatuo boiri abantu barenga barai baise kubuka baratame egento ngeringa mbobwati committee chi committee ko kere binyoro kere kirani getware committee eko ba maitachi abo umurambi umanya koira parliament ojigo discuss yaro otebie president yekene kia bantu bana batagite no bakorereke ochicha otode tayo gocha nari bari yare kare gotebunga tumira nyaguta tumira nyataro tumira nyanderema tosio machere netingende that's ine progress to ato moborie oyoro wana president atebe committee abwate nererie atebe magendera akore nyari bari chaje na ria kipara mwe gwako tebe para kuruke umu ochie kiendege abune ko ise yae okuno ko ngina tamanyeti yagora enta tamanyeti monta ko beka to nyongo imakuneke tokomanya somo nuri kwasore to nabanyari bari yakore rugo bono tiga bono ngo cyo aturu nyari bari omwana nyari bari oyo kinete nyari bari akamanya nyari bari kune cyagete kune kogenda kune gukura mochumbo maete yakoreta amabaga kurwa national ogo ikyo bisi yae committee yae onyirangiria onyetebia na etuma baga gete bana kibara mo barpwente kurikwa omwana yale benara okorete skuruga mwana yale benara okorete skuruga yagera abana bamanywa tokoreto omonto obeko mugage committee obeko mungine committee nando murikira abana baye buka ikire nyari bari oyo bwate kena cyo nkani ngajora toro monto bona yo nyari bari ngwayunga esinyamenya kwa mugizo githayo bamureta bwati aba mwana butete wona kujogotebia baite basoke basire nyari bari bakaba magenda nyari bari kegusi ndengere goteba iga aba musaya ndeso boke baba kumenya nyari bari mwasa tunyumba kare nakuri ebende ene nyari bari yare koegwa
yatenenigwa ya serikali ng'ai yachiete yasirete ase eng'encho twachora toyotamanyeti ng'aki yarengo ase yarengo bono naki twateba ng'a omwana o Nyaribari atoko okobwatia ebinto bitu bionsi biamanyire ng'aki Nyaribari yarengo rukare taibo ekende ngeri ng'aki intu Nyaribari chache amagaka ayarego nche n'omonto 40 people enkoro eri yarenge yanyachae intu twarengo twabwata abachumbe kianda ko Nyaribari kusikisi kabatari obono bosoku twanyorire esabari eye bono omonyaribari ekurugute intu etose matiangi nyuma ya matiangi twensi pi bakanyone tuko yito no ere nyuma ya matiangi biaman asa marieta nkorokwa Jason Nyang'waro Mwando nega tokori iria seo borai bwetwa Nyaribari gusubwa gusinto bwateri eto ya Fred Matiangi na intu buno Nyaribari chache tware ndo gotugumega tutageta tuchoro morayi tugotire echama ya Jubilee na twarigereri tutatuchore omorayi omwana ita mu byaro ita amanyinga ito ato represent buno Nyaribari chache ase kiama kia Jubilee tutageta monto bwataka mo aguchiari na ndage tuchukonya korera ng'aki yaya monto tuchore tatari monto ito manyinga ito